anhte hpe hkying ten shagu hta bau sin makawp maga nga ai Karai Wa hpe chyeju shakawn let, hkrung ai hkungga nga mahkawn hpe anhte shawng nnan e mahkawn shakawn ga. Anhte kalang mi bai, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, grau htum ai tsaw myit nga mahkawn hte kalang bai mahkawn shakawn ga. Anhte jang jau nga ai ten hta, anhte makau hta galoi mung jinghku majing tai na matu Karai hpe anhte ni myit masin kalang e wa chyeju kaba ai hte anhte ni kalang mi bai anhte ni mahkawn shakawn ga. Ngai jang jau ai hte, ngai myit kahti hte, tsin-yam tsin-dat ngai hkrup ai hte, grau na hta, nsen ni hte hpring ai, rai timung, tu gaw shalai ya, shara shagu hta, hpring dan shagu hta, si ai hprawng a shinggyim hku hta e, ngai hkawm sa ai rai timung, hpring rai, matu hte rai nga ai shangun ai, matu a tsaw htum tsawra myit yaw ai, mungkan a yawng a pya yawng hte hta, Karai Kasang a hpungga hpe htam shalai na matu, anhte a tsawra hkungga ai sara, Sara Hka Nen Tup Hkawng hpe sa jin yu ai hku re, sara hpe aten jaw sai hku re. A lu ai shani re u ga law. Ya na zawn anhte hkum tsup rawt jat nawku hkum, hkum sha ni hte hpa ni bai hkum tsup lu ai majaw, grai hku re, lai wa sai Ginhkawng average ta gaw i, anhte ni nawku hkum ta gaw e, anhte nawku hkum de seng na, gara hku healthy church byin na matu, anhte nawku hkum a shawng lam hpe anhte hkum sha ni gara hku na gaw gap ra ai ngu hte seng na i, anhte yawng jawm hkaja hte maren, dai shaloi anhte grau na ndai laban, ndai lapran mung anhte hkum sha ni yawng grai shakut sa na re ngu na mung ga ai hku re. Dai ngu na, ya na, hpang na bat gaw, ndai hkum kawng si hpawng bai re nga i, dai shaloi hkum kawng si hpawng gaw anhte hkum sha ni a ningmu ni, ndai hkum hpe grau na rawt jat galu kaba wa hkra, anhte dai ni rawt jat galu kaba wa hkra ngu ai kata gaw e, ndai amyu sha hpe mahta nna hpawng chyawm ai nawku hkum gaw amyu law wa yang she, ndai rawt jat Ndai kalang lang ngai majaw manang ni rau, jawm shahta na le ni, mani hpa zawn zawn nga na tsun tsun ai. Anhte maigan hkan nga ai ni, hpung ni rawt jat wa hkra nga na rai nna, akyu hpyi di, yawng nang de chyu yawng bai sa shangun ga i, ngu yawng bai htaw de masha bai n nga wa na rai wa i. Ngu mayu gaw, dai ni anhte rawt jat wa hkra ngu ai kata gaw, anhte a makam masham, marai hkum shagu wa makam masham, dai ni nang kaw du, Bangkok kaw du nga ai, anhte amyu sha ni hpe, anhte amyu sha ni sha pyi, grau grau na makam masham lam hta rawt jat galu kaba wa rai yang, anhte marai hkum shagu bawng ring wa ai rai yang, anhte a nawku hpung grau grau na su hkrang wa na, anhte gaw masha kaga ni hpe jaw ya lu ai, kaga ni hpe daw jau lu ai nawku hpung tai wa na, dai maga de sa wa lu na matu, dai gaw anhte a matu rawt jat ai lam re ndai. Quantity n re, aye hpe hku rawt jat ai hpe tsun ai n re, quality. Dai ni anhte gaw quality prat rai sai gaw, aye ahkying hku na rawt jat wa ai maga de byin tai wa na matu, dai ni anhte dai maga de su hkrang wa na matu, dai hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, dai na maga de, dai anhte grau na bai jawm n-gun la na matu, ngai hku na mungga ga baw hpe, Hkristu hta bawng ring ai amyu, ngu ai ga baw hpe lata da ai hku re, Hkristu hta bawng ring ai amyu. Dai ni mungkan hpe yu ai shaloi, dai ni na prat e, bawng ring ai, bawng ring ai ngu hte seng nna, yawng gaw grai bungli galaw ai. Bawng ring ai ngu ai hpe mung, langai hte langai a, ningmu n bung ai i, nkau gaw modernization hpe bawng ring ai ngu na tsun ai i, hkyik mi ai, hkyik mi hpe bawng ring ai ngu na tsun ai nga ai. Nkau gaw, tara rap ra na pyaw ai, ndai hpe bawng ring ai ngu na tsun ai. Nkau gaw masha hkum shagu wa, ndai hkamja lam hpe yu na bawng ring ai ngu tsun ai. Nkau gaw hpaji hparat hpe yu na bawng ring ai ngu na tsun ai. Anhte bawng ring ai ngu ai kata gaw yawng hkyawng ai, yawng hkyawng ai. Re ai gaw e, grau na ahkyak ai gaw, dai ni anhte Hkristu hta bawng ring ai amyu tai na matu, dai grai ahkyak ai hku re. Dai ni mungkan e kajau nan jet ai bawng ring ai ngu ga, developed country byin ma dai ni. Madu Yesu Hkristu a mungga kaw e ningpawt gawde da ai amyu ni, dai ni bawng ring taw nga ma ai. Ngai Sana mung de, ngai Europe mungdan de, lai wa sai 3 ning laman ngai hkawng lang sa lu ai rai nga. Dai gaw ngai gaw dai development hte seng na i study galaw rai ngai, galoi madu shara shagu kaw ngai, dai development hte seng na ngai galoi mung, dai ningmu hku na yu ai. Dai gaw, ndai mungkan Wunpawng Hpung hku na i, UN hku na ndai Development Index, Human Development Index ngu ai, dai gaw anhte galoi mung hkaja ra ai na index ngu ai. Mungkan ting a, mungdan shagu na, bawng ring mat wa ai mungdan ni a, ranking galaw da ai, rank galaw da ai, asin jaw da ai. Dai ni hpe yu shaloi, Europe mungkan kaw na ni gaw, number 1 to 10 gaw yawng galoi mung lawm ai rai nga, ga shadawn dai, Sweden, Denmark, Norway zawn re ai ni, Netherlands zawn re ai ni, Germany, France i, ndai ni gaw, galoi mung ndai htik sung de lawm ai mungdan ni rai nga, UK. Rai gaw, ngai ndai mungdan de, shanhte developed country byin mat ai mungdan de grai n du shi yang, ngai na myit hta grai, myit hta grai katu na, grai hkaja mayu nga, dai gaw hpaw i nga, bawng ring ai ngu wa, gara hku na hkyik hkam ai ni, mungdan de i ngu na e, myit hta grai sharawng, grai mu mayu ai, grai du mayu ai. Shanhte na masha ni a bawng ring ai chyawm gaw, anhte yawng chye sai i, ndai hkan e nga gaw, mungdan Sana mung na ni shan hkraw, shan hkraw, shan hkraw yu tim gaw, ndai anhte Thai ga hta gaw, gara gaw mung, ya anhte htaw ngai wa ndai Mae Sai ndai pran anhte wa wa sa sa grai lang galaw yu shaloi, mawdaw ting gaw anhte kaga nga ndai hpe jep ai, yawng jep ai, rai tim shan hkraw masha ni n jep na shalai, ngu mayu gaw masha ni ahtin ji ai, ndai ni gaw masu ai n rai na, ndai ni gaw masu na ma ai, ndai ni gaw passport lawm chyalu re mu hpe kam ai hku rai nga ai. Rai gaw, anhte kaga ni gaw bai, hkum hkra anhte Myen mung masha nga de gaw, jit du hkra bai jep ya. Ngai mung sum lang ai sai jit jep du ye. Dai htaw gaw, kani lu n lu, ndai la shagu yawng bai shaga yu wa na ye. Jep ya, ning rai jep katu ai. Rai tim shan hkraw masha ni n jep katu ai. Shan hkraw, shan na, shan na bungzau e, shan hkraw re nga le, n jep sai. Dan re. Rai ngu mayu gaw, shanhte Anhte gaw bawng ring sai ngu hpe, mungkan ni gaw shanhte hpe mu taw sai. Rai gaw, ngai shanhte a mungdan kaning re mungdan wa i, ngu na, grai mu mi ai. Rai shaloi, kaja du sa du shaloi gaw, anhte gaw, anhte Asha dan a ningmu gaw, hpui hpyu ai ngu ai mungdan gaw, anhte a ningmu gaw, tai ta asaw zawn na anhte bawng kau zawn re i, shuk hpa mung hpa grai law i, TV law, hpa law, hpa law nga gaw ni, dai lam ni ma hkap hkawm sum re gaw, lam ni i, gara law gaw htoi kabrim, wan chyu chyu re na i, dai hku shingra ai gaw rai nga, shani shana wan chyu htoi kabrim re ngu. Ngai shawng nnan du ai gaw, dingmak mungdan, rai, jahkawt mi du ai, jahkawt mi du ai, jahkawt mi ngu gaw, anhte hku na mi re law, shanhte, anhte hku na nga gaw, n mi ai, ga ga shawng gaw, ngai gaw 6000 kaw du ai gaw, nsin naw sin ai, 8000 du hkra nsin sin ai, shanhte gaw, jahkawt 8000 du hkra nsin sin ai, myi hta jaw ai, lam tingnyang asin sha ma, hpa wan ma n shachyi ai, lam tingnyang myi hta lam, myu ni re nga ting chyi jaw wan chyi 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 yang, 8000 jan gaw sha, wan htoi, woi mi, htoi chyi htoi chya na htoi wa e, nang gaw htaw ma 10,000 yang de sha, masha loi loi mu wa rai nga ai. Ngai bai sa shawng nnan sa mu ai, lam lapran gaw ngai n mu lu sai e. Copenhagen ngu ai myu daw gaw yu ai gaw rai tim, dai gaw na myi hta bai 6000 mi ram jaw ai shaloi, Odense ngu ai myu kaji langai wa du. Ai gaw myu dai gaw myu hkawng ai na, yu dat dai de yawng gaw nta nyap nyap ngu ga lai, moi na lai wa sai shani hkawm tsa ning ram na nta ahkyang hkyang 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 rai dat ma. Mawdaw mung ran ra jang a, mawdaw mung n nga ai. Maw nta ngu ni gaw, nkau mi ahkyang tsi mung n su, nkau mi shang gaw ut, ut rau i, dai hku sha tsi da nta ni rai nga. Tsi tup ai mung n mu, rin rai, na dingmak mungdan ngu ai, e, hpun hpyu pyi nai ngan, nga na e, taw htik sung gaw lawm ai jahpan ni wa, ning re, jahkaw jahkra nga shara wa i, nye myit hta grai mau ai, grai mau, ngai myit ga gaw, kaga, rim, dai gaw du shaloi, sa mu ga gaw, yu ni re nga. Ya kata lam tsawm bai shanhte a lam e, dai gaw anhte Jinghpaw ni nga, nta anhte ngai hpang ngai ngai hkam dang hkawm ai shaloi she, shanhte a kashu kasha ni hpe asuya e lit la daw ni, shanhte a num ni, du jan du wa hka wa ai num ni hpe mung, asuya ni gaw gaida gaida bau ai nga na, gumhpraw jaw ai gaw nga gaw ni, masha shagu a hkamja lam hpe seng na asuya ni galaw ya lam ni, mahkra mahkra hpe ru pawt gawn nna yu dat yu she, aw, hpun hpyu ai mung dai hku rai nga ai. Shinggyim masha ni a hpun hpyu ye hpe tsun ai nga ai. Hpun hpyu ai mung kata rai nga ai. Infrastructure ni raw mu lu ai dai hpe ni. Rai nga, ndai ni gaw, hpa majaw ning rai na lu wa mat ai. Hpa majaw ndai ni ning rai na, hpun hpyu pyi ngu na masha ni masat ai. Ndai zawn rai na galu kaba wa hkra, shanhte mungdan gaw hpa gaw ngan ai nhprang tsup rai hpa nga mung n rai. Dingmak mungdan mung sa gaw, nbung hpe sha dut sha ni rai la, nbung dut sha gaw gaw e mau na rai, nbung hpe le ya hkat galaw, dai kaw na lesit lu ai. Dai lesit hpe ni naw na mungdan e mung bai dut ai. Dai kaw na wa sat dut sha, anhte kaw na nga, nang kaw na sa, anhte jahpawt nga ni, yawng gaw wa sat ai gaw, wa sat yung ai gaw, bungli galaw nga. Dai ni ni wa a kawng gade sat, nang 7,000, 8,000 sat nga ai. 7,000, 8,000 sat ai nga, hkaw dai nanhte gaw mau nan nga ai dai nga. Rai nga, dai wa shan gaw, shanhte chyu sha rai nga ai. Mawa mung de bai dut de lai, mawa ni tawt de na ai wa shan la sha rai nga. Rai nga, shanhte a ndai galu kaba mat wa ai, shanhte a arawn alai ni hpe yu shaloi gaw, yawng gaw shinggyim masha ni a bawng ring nga, masha hkum shagu hpaji chye ra ai, masha hkum shagu hkam ja ra ai, ngu na, 60 ning, 65 ning jan yang masha hkum shagu bungli n galaw sha pyaw re na nga lu ra ai. Shanhte a tsan nung rai nga, masha hkum shagu a pyaw rai na, n tsang ra ai sha, sak hkrung ra ai, n tsang ra ai, sak hkrung ra ai, ngu mayu gaw, yawng pinsin lu ai. Anhte mungga de ngu e, pinsin nga gaw, asuya bungli galaw ni sha pinsin sha shadu ai. Shanhte gaw yawng gaw pinsin lu ai. Dai majaw ya, dai sana mung na dingla ni gaw, nang de wa pyaw pyaw re ai, Hpyen ai ni. Ndai zawn e, shinggyim masha ni a bawngri kalang, ndai a shingdu labau e yu shaloi gaw, ndai mungdan ni gaw, shanhte a mungdan shawng nnan gaw gap wa shaloi, lai wa sai 1500 ning, hkawra maga hkawm ma sha ni gaw, ndai mungdan hpe Hkristu ngu ai lungrawk ntsa gaw gaw de da ai mungdan ni re. Dai ni gaw grai pyaw mat wa shaloi, shanhte gaw nkau mi gaw, ya na ma ni gaw, makam masham ngu hpe pyi naw ahkyak n shatai wa ai rai nga, ahkyak n shatai wa. Dai majaw shanhte na nawku jawng ni wa sa yung gaw, dinggai dingla ni grai grai, dai rai, ma ni lawm sai nga sa na, anhte Asha masha ni rai sai, ma lawm ai nga sa na, dai rai. Ramma ni nga sa, Asha masha ni gaw, dai rai ding wa. Naw pyaw wa sai nga masha gaw, bai, nhtang hku bai malap wa nga. Dai zawn re lam hpe san mu majaw, dai ni anhte amyu ni mung ya gaw, nnan hpang wa ai, anhte a shawng nnan makru kru wa ai, makam masham hta makru kru wa ai, ngu na mai sa. Anhte amyu ni a, ndai Hkristu hta bawng ring ai amyu tai na matu, grai ahkyak ai, ngu na ndai mungga baw hpe lata ai hku re, ya ngai shawng e intro gai galu, ndai gaw, ndai na nang e, de a, ndai mungga ga baw a lachyum hpe shawng sanglan dan ai hku re. Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ra, na ga ai. Lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe ndai mungga ka dat ai ngu ai, moi lai wa sai 2000 ning ram ngu ai wa e, development study ngu mung n nga, shanhte wa e, hpa ngu mayu gaw, kasa Pawlu gaw hpaji chye wa re nga gaw, anhte yawng chye chyu re, rai timung, ya na zawn re na e, hkum subject ni grai hkum na sharin la ga wa n rai nga. Madu Yesu Hkristu a Wenyi shi a ntsa e shung ai hta n rai yang, gara hku rai na ndai zawn nga ga ni gaw shi n lu le. Ya dai ni ndai mungga hpe, dai ni mungkan ting hkaja u, ya lagra hkaja n nga, ya lagra teng kau nga, ndai mungga. Ndai mungkan ni gaw ya lagra, ndai zawn re mungga kata wa bungli lu ai. Anhte ndai development science hte sai nna, seng ai laika buk ni yawng hpe yawng gaw, statistic gaw n lu hti rim ai ni mai byin ai ram gaw, hkaja yu shaloi gaw, yawng gaw chyum mungga hta bai ru jung wa, bai kayin du, kayin du, kayin du, kayin du dai hku re ai. Chyum mungga gaw bai kayin na bai du wa, kayin na bai du wa, dai rai. Anhte social science ni ndai taw re, Kyoto Conference gaw kaning na August la bai, ngai Kyoto kaw na ndai academic conference gaw sa lau mi sai. Dai wa taw re kaw na, Australia, Brazil kaw na professor langai mi shi conference hka-ang na ndai yawng shang lawm mai ai. Keynote ngu ga ai, keynote hte sai na shi presentation galaw gaw, shi tsun ai ga langai mi, ngai grai ya lu ai masing. Dai ni anhte mungkan hpe e, sociology hpe shawng nnan hpang ya gaw, Madu Yesu Hkristu re nga sai. Dai wa, yawng sa re, ngu yu gaw, nawku hpung hte seng ai, hpung hte seng ai conference n re, mungkan ni na academic conference re, ndai secular ngu ga ai, tak kasu ni na academic conference re. Dai gaw shi, dai hpe gwi gwi tsun ai, dai hpe ngai ya lu ai sha. Kaga lawm lawm gaw, ndai Miwa hte Japan ni grai law ai nga, Japan ni ma grai law ai, i ga. Madu Yesu Hkristu gaw ndai sociology hpe hpang ya ai re nga. Social movement ni hpa ni i, dai ni ga anhte NGO ngu ai law law pru wa hpe yu shaloi, ndai ni a idea npawt daju gaw, Chyum mungga kaw hkrai, npawt daju yawng gaw Chyum mungga kaw hkrai. Ya dai ni anhte yawng a hkaja ai npawt e, n de ai npawt, ndai Chyum mungga kaw anhte ru jung ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte amyu ni ndaram hkrat ai mungga hpe lu da na, kaga anhte hpa baw wa naw ra nga sai ni? Ndai hpe anhte hkaja ra ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nye a lam sharin la mu, nye a lam sharin la mu. Moi Abraham, Isak, Yaku a ten, moi Karai Kasang e shaman ya, Karai Kasang a shaman ya ga sadi gaw, Dai ni du hkra, ndai Israela amyu ni gaw grin nga. Israela ni dai ni mungkan ting de mu wa zawn re na law nna, kaw mat ai hpe tsun ai n re, mun mun san san a kanu tai u ga ngu na e, Rebecca hpe shi a kayung ni shaman dat ya ga ni gaw, mungkan ting de Israela hte tup re wa ngu ai n re. Dai majaw dai ni ngai, anhte galoi mung, anhte dum ra, quality hpe tsun ai, quantity hpe tsun ai n re, Karai Kasang gaw. Mungkan masha yawng Israela tai wa ngu na tsun ai n re, shi a amyu ru sai ni, ya anhte hpe gaw yu shaloi ndai ya, ya na prat e, anhte Facebook ngu yawng nga ai, Facebook hpe hting ai Zuckerberg ngu nga, Israela ndai Ju amyu nai kaw na re nga ai, Ju amyu nai, dai ni mungkan ting lang ai, mungkan ting ai. Bai na ndai a Google, Google ngu ma yawng lang ai, google.com a internet lang ai yawng hte. Ndai hpe hting ai Larry Page e, ndai wa ma Ju amyu nai ya, shi a labau hpe gawn shaloi gaw, Rebecca kaw na pru wa ni ai. Dai gaw na anhte Viber, Viber mung yawng nga ai, n re. Dai gaw ndai Viber sahtang gaw, dai Viber hpe ya du hkra lang taw nga ai, marai mali, ndai Viber madu ngu ga le, ndai ni wa ya du hkra Israel, Israel ramma ni ramma, Israel ni. Dai ni mungkan ting lang. Dai majaw, dai ni mungkan ai gaw, shanhte sha n re, ya ndai gaw anhte masha hkum shagu mu lu ai, ngu ga le, anhte marai hkum shagu e yawng, ndai, lu bing na le, ngu ga le, marai hkum shagu, yawng, hpaji chye chye, n chye chye yawng, Facebook mung yawng, yawng chye lang ai, chye lang hkra re, dai gaw anhte yawng chye ai ngu re, anhte n chye kata gaw, dai ni, grai naw nga she, Israel ni up lu, mungkan hpe up lu. Dai wa sai, 2999 ni gaw e, shagu ai le, Understanding of Globalization nga e, The Lizard and Olive Tree nga le, pra New York Times shi laika mana laika hta sha, le, Al Friedman nga e, shi ka da, dai laika hpe tsun da. Dai ni mungkan e da, mungkan ting na design de sai, design company yawng gaw Israel ni hpe hpa ra wa sai, Israel ni yawng jum kau ai. Mungkan ting hpe tat jum kau sai. Israel gaw e, hkaw wa sa na, shanhte yung hkoi hpaw ra, rai madang rai ma sai. Mungkan ting na design, industrial design mahkra, mungkan ting hte shingjawng na rai sai nga ni yawng gaw, Israel gaw sa ra ai. Ya anhte gaw, nang gaw mu gaw e, mawdaw ka nga mu e, Japan ka, hpa ka nga dai ya mu, anhte gaw, Goa make e, hpa make, India, India make gaw hpa make gaw. Anhte ma rai hkra, ma ni chai chai rai hkra, dai kaji kajaw re ni n re. Ke mungkan ting lang ai gaw, mungkan ting de dut sha na company ni yawng gaw, shanhte gaw sa ra ai. Dai hku re, ting ai. Dai shanhte gaw majoi masu ni, ndai ni gaw mungkan ting hpe kata lang, hkaw lan nna, laika ga shara kaba ni. Shanhte a hkaw hta yawng madun ai. Kadai company ni hkra hku, hkra hku, hkra hku, hkra hku, hkra hku, yawng shanhte a hkaw hta madun ai. Ngu mayu gaw, mai le wa sai, shaning law law ni gaw Karai Kasang e shaman dat ai amyu ni, dai ni bawng ring ai nga, bawng ring ai ngu ai kata, masha law wa na me kagan ni mungkan hpe up mat ai, dai hku n re. Shanhte a machye machyang myit nyan hpaji, ndai machye machyang ngu ai kata gaw, masha gaw shakut shagu ma n byin ai yaw, shakut shagu byin ai hkum shadaw, Karai Kasang a shung ai amyu tai ra, ahkyak ai hku na byin wa sai, ahkyak ai hku na e, lama ma shagu ra sai, nga shaloi, dai Karai Kasang a shung ai lama ma lawm ra, Karai Kasang a wenyi n lawm ai amyu ni gaw, gara hku mung, masha ni n mu lu ai hpe shapraw lu na ma rai yang, ya anhte dai ni mungkan e, hpa bungli hpe galaw law e, ya anhte dai latsit wan, mawdaw law, bungli law nga, moi telephone law nga, ndai ni htung ai, Muwa gaw, ndai a Great Wall, Great Wall gap ai ngu gaw, BC 3000 shaning, 2000 ning lam kaw na gap ai ngu mayu gaw, Chinese civilization ngu gaw mungkan na grai jau sai re. Muwa shawng de du, philosophy grai tsaw ai Muwa ni. Confucius ngu ai mung, wai BC 400 600 jan ni kaw na du wa ai. Dai hte maren, Greek philosophy ni nga mung BC 400 600 ga, Buddha mungkan, Buddha ni mung ya gaw philosopher rai nga, philosophy rai nga, Buddha mung. Buddha ni mung BC 500 ni ram kaw na e, India, Nepal mung na kaw du wa, India ni mung, Hindu ni mung, BC 2000 ni ram kaw na philosophy grai tsaw wa sai. Rai timung, dai philosophy mungdan kaw na ni, ya na anhte lang e n htwi lu ai. Gara kaw na ni htwi nga, England zawn re ni, America zawn re, Karai Kasang hpe chye ai amyu ni kaw na shawng du wa ai. Machye machyang myit sawn hpaji grai tsaw ai, n lu ai, n lu myit ai, n lu myit ai, Karai Kasang hpe chye ai amyu ni myit ai. Dai majaw, dai ni anhte ni shawng nnan anhte hpang ra ai bungli gaw hpa baw i? Anhte hpang ra ai gaw, Hkristu hta tengman ai amyu tai ra ai. Dai ni anhte tengman ai lam gaw, galoi mung gwi gwi tsap ra ai. Mung masa kaw mung n nga, dai ni anhte sut kasa kaw mung n nga, dai ni anhte hpa lam galaw timung, ndai tengman ai ngu ai, ndai hpe anhte grai yu ra ai. Masha langai mi hpe kam na matu ngu ai wa, ndai wa gade ram teng teng man man, ding ding man man galaw ga i, ngu ai hpe yu na masha hpe credit jaw i. America na ni gaw, masha langai a ID card hpe yu, Sara mung na ni gaw ID card hpe computer yu dat hte credit jaw mat ai, shanhte hpe credit jaw ngu ga, shanhte hpe amat jaw mat ai. Masha ndai wa gaw, ahkun gade sawng ai, aman sawng ai, ngu ga, ya shanhte gaw dai hku na nambat rau galaw wa. Rai timung, ya anhte gaw, ndai mungkan hpaji hta daram rai na e, shakut na ngu ga lai, asuya ni gaw daram galaw ya lu na lam n nga ai. Rai gaw, anhte gaw, adika anhte na hpaw hpe wa ra, masha hkum shagu wa, tengman ai lam, kam ding ai ngu ai masha tai lam hte, dai hte, npawt ninghpang, anhte a ningpawt ninghpang, anhte a bawng ring ai lam re, ningpawt ninghpang bawng ring ai lam. Kalang lang ngai woi, ndai daksu lum ai shaloi, anhte ngai wa ndai Jalaha amu madu galaw nga ai woi, anhte Jalaha laili laika htung hkying htung de sai, ndai activity ni grai galaw ra, ngai stick shoe hta ni galaw law hpa sha, ramma ni ngu ga lai, jawng ma sumpu sumpa galaw bungli galaw shaloi, ngai myit ru di gaw kaga n rai. Nnan kaw na n rau ai nga na, pri nga na nye ai wa mung manghkang n nga ai. Rai timung, e, mai, mai, e, sa na yaw nga na, hpa mung tsun da di, nye, nye e, dai rai sai, kun de gaw, grai kam de la, grai kam de, ate cha tsun da na ye, hpa mung tsun da na, nye, nye, dai zawn rai masha ni gaw, hkawng masum lang bungli galaw yu na, hpa me n chye sai nga, galai shaga sai hpa, bungli n chye ai. Kam n mai ngu ai dai gaw, dai rai pyi. Galoi ndai hpa bai nga, teng ai ga hpa n tsun ja ai, grai hkrit ai. Anhte 2007 ning gaw e, anhte Stalung ramma ni, ramma retreat sa shaloi e, yup zaw hkawng, sadu yup zaw hkawng hpe, shi na Sun kaw retreat sa rai nga ai, Sun kaw e, shi hpe special talk tsun shangun ai. Special talk tsun shangun shaloi gaw, shi hpa baw tsun ai nga dai shani, shi mung tsun ai gaw grai baw, rai timung, dai shani mama ya ya shi nsen hte ja hkra na tsun ai ga langai nga dai gaw, ramma ni e la, kam ding ai masha tai mu, nga tsun ai. Shi gaw hpaji n chye wa rai, masha mun hku hpe bungli woi galaw ai wa, shi prat hta mahkrum tup rai lu ai. Shi gaw laika rau sharin la na chye ai n re ai dai ga, ngai hkrak shi na nsen kaw ngai madat ai chye. Shi gaw mahkrum madup kaw sharin la lu, kam ging ai masha tai mu, kam ging ai masha hpe gaw ngai gaw hkai dat galai tim n lu ai. Gumhpraw gade sa jaw tim ngai n lu galai ai, kam ging ai masha langai, gumhpraw gade sa jaw tim n lu galai ai. Masha langai rau bungli galaw sa nga shaloi, dai kam ai ngu ai gaw, shawng hpang ai ra, dai gaw hpang ra ai. Dai ni na mungkan e, dai re, anhte a galu kaba, hpung hpawng kata, hpung de san na bungli galaw ai rai rai, hpa lam hta rai, dai ni anhte sasana bungli galaw ai rai, ndai gaw, dai ni anhte a tengman ai ngu ai, ahkyak kaba langai mi rai nga ai. Dai ni, Myen mungdan a lam hpe, masha ni laika amyu myu ga, Myen mung hpa majaw matsan ai, Myen mung ngu ai gaw, lu sut lu su lu sawn lu, mi sawn sawn, nhprang su rai hku mi sawn sawn, ye. Ndai ze kwai si wa ye hku mi sawn sawn, Myen mung gaw gaw, matsan na n mai matsan ai mungdan re ai nga ai. Rai timung, matsan kau nga ai. Dai ni anhte matsan ai majaw, nang le du wa. Nhprang su rai hku mi sawn timung, dai ni lung sir mat ai ngu gaw, dollar hku na gaw e, billion hku na gaw mai da ai ni grai taw, million, billion. Dai ni anhte mungdan gaw du jang, chyoi let million du na grai yang, rai timung, taw Hong Kong gaw du ma dai lung seng gaw, billion grai rai nga yaw. Billion, million. Rai gaw, lung seng langai kaw na sha pyi gaw, dai ni, Myen mungdan na asuya na lamik mi tup na budget gaw e, 6 billion ja rai nga ai. Billion kru ra ai, dollar hku na sa ma. Lung seng tawng shi ram manu rin n re, hkrak hkru nga. Myen mung asuya jai gaw, budget gaw. Dai gaw e grau sawng gaw, anhte a hkamja lam de hpaji gaw jai gaw, ne, 1300 ai nga, laning mi na budget e, dollar 1300 ai. Dollar 1300 gaw gaw, taw, Hpakan kaw na lung seng lau ban langai lu kau ma, ram n re. Hpa majaw dai zawn re na matsan a ta? Rai na, ze kwai si wa ye hku mi na, ADB Bank kaw na 2000 lai wa sai, 2011 ni gaw, 12 ni gaw shagu ai, Asha kumhpyu ye ban kaw na report langai ni gaw e, Myen mung gaw la, lama she atsawm rai na bungli lu na hkun ning hta gaw, ndai region gaw sahte mungdan tai wa na re, ngu sai. Kaning rai na i nga yang, kaga shi gaw tara resource ni hpa ni hpe n tsawn ai, shi gaw kaning nga tsun ai, Myen mungdan gaw sana maga de masha 1000 ni ram nga, sumpraw maga de 1000 ni jan nga, sana maga mung 1000 ni jan nga, hka-ang gaw shi nga, sadik ndai teng, ashe tau, tau bai ngu ga le, ndai ASEAN mungdan mung, mungkan hta lu ye nya dik, lu ye law dik, dai ni rau pyi matut taw ai re. Rai gaw, ze kwai hka-ang gaw nga ai re, Myen mung asuya ndai hpyen dap hku na ram gaw bai, hpyen gai law hka-ang gaw nga nga na shanhte htai na re. Rai timung, ndai ze kwai si wa ye hku na yu ni bai htai ai se nga gaw, taket ze kwai hka-ang kaw nan nga taw ai, da, ze kwai hka-ang kaw nan nga taw ai. Myen hpyen asuya ni tsun mu ai ningmu gaw hpyen law ai hku na mu. Masha ni ze kwai si wa ye hku na yu ni gaw, ze kwai grai nga ai. Masha grai gaw, sumna de mi dut dut, sumpraw de mi dut dut, ndai gaw sha na, bungli galaw ga nga gaw hpa mu, ye, dut shara n taw n tsang re mu, nga. Rai na, pyin le htoi gaw mung sumna maga de shi hta rai, ana, na htai mung gaw, taw, malaka ye le ja hkra gaw ai, na Singkapu gaw shawng ahkun sawng da na hte lai ra ai, na, htai ni, sumna de sa sumna yu, ya ai ni, anhte gaw, asan na, sumna maga de du ai gaw na sui lawm ai nga ai. Daram hkrat ai mungdan gaw nga ai, hpa majaw matsan na ta? Dai ni, masha ni gaw law law, grai laika ni mung grai nga ai. Hpang jahtum e ganchyum langai sha nga, dai gaw, tengman ai, ngu ai, man mat ai shani kaw na anhte Myen mungdan matsan ai. Tengman ai ngu ai, man mat ai shani. Mung masa hta tengman ai lam man mat ai shani kaw na, Myen mungdan matsan ai. Dai ni tukra makoi magap, maga mi magap ai, maga mi pru wa, maga mi magap, magap mung n mai, magap mung n mai, dai rai nga ai, mahkra gaw. N magap ga nga yang mung, shanhte sum na tsang ai, magap ga nga yang mung, n mai magap taw wa, yin rai prat taw wa. Dan jaw, u nin hkoi nin, ye, galaw wa na dai rai, u nin hkoi nin. Dan jaw, ya hkra, wunji ni mung, shawa shawng wa gwi gwi, n htai gwi wa yang, lama mi htai shat nang hkyuk katut wa gun re wa ni dim wa. N htai yang mung, n mai htai ga nga mung, masu tsun ra gaw e, masu e nang law wa mung, masha ni bai ya pra ai gaw e, ramma ni mung grai mu wa sai, grai mu wa sai. Rai majaw, dai ni, anhte ni, masha chyi sha rai timung, anhte myit n kachyi ga, masha kachyi sha rai ga, kaja wa nan anhte marai hkum shagu, Madu Yesu Hkristu a mungga wa nga ai hte maren, anhte marai hkum shagu gaw tsawra hte teng mai ga hpe tsun yang, anhte lam shagu hta kaba rawt na chyu ya re. Dai gaw, dai ni chyum mungga gaw anhte hpe ga sadi jaw da nga ai. Anhte marai hkum shagu wa e, ndai anhte bang da ra, marai hkum shagu langai nga ting langai, nli tum greng ai nli tum tai ra, nli tum gade rawt timung, sen ai grai rai mat wa yang, alaga sha re, greng ai tai sai nga yang, dai ni anhte masha chyi sha rai timung, dai ni mungkan hpe nhtoi jaw lu ai amyu ni tai na re, anhte marai hkum shagu greng ai tai hkra shagu ga, dai gaw, ndai gaw chyum mungga gaw tsun da ai. Anhte marai hkum shagu gaw e, tsawra ai myit hte tengman ai ga, ndai hpe anhte tsun da ra ai re. Re shaloi anhte lam shagu hta kaba rawt wa chyalu sha re ngu na, ram rau n jaw dat ni re, yawng hpe Karai wa shaman ya mu.